الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومربي روحنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang kita muliakan dan hormati para zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan Allah Ta'ala memanjangkan umur beliau, mensehatkan beliau. Yang kita hormati juga para tetuha-tetuha masyarakat, tetuha keluarga, wabil khusus keluarga besar Pak Rijal, mudah-mudahan keluarga ini menjadi perkumpulan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang buat kita panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Amin, amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita dipertemukan kembali di acara dan tempat yang mulia ini semata-mata niat kita karena Allah dan niat bersilaturahmi. Di dalam hadis Riyadhus Shalihin dijelasakan karangan Imam Nawawi bahwa, ulun ni kada ingat halamannya, halaman 134 kah atau berapa, anu, kepala ulun lagi bahasa Samarinda tu nyanyuk lagi, Cil ai. Malam tadi tu datang anu, datang Kaltim, langsung meisi di Antasan pulang. Jadi pagi tadi bangun nonton Argentina pulang tadi. Jadi masih dalam keadaan euforia Argentina menang ada jua. Jadi becampur nih, uyuh menang, uyuh menang nih kayapa. Nah. Kita Argentina jua. Sama anu, ulama kawan ulun tuh, Guru Zaini nih yang lagi naik daun banar jua di Samarinda, Guru Zaini tuh Argentina jua tuh, sama ada kita. Nah, segeng aja kita, jadi sedarah, jadi kada besesarikan kita kada mau. Jadi kada apa-apa kita awak uyuh, kita duit kurang, tapi kita tetap silaturahmi itu dijaga. Tetapi kalau makanan ini seadanya ai. Itu ja kan tips-tips buat kita yang maadaakan kayak ini, nah, seadanya, jangan yang maksudnya ikam ini, ikam ini. Nah, Cil, Cil, jangan bepandiran, Cil. Ulun lagi ceramah, Cil. Cil, Macil ai. Nah, kena dulu, Cil, bepandir, Cil. Nah, jadi kada kawa jua dipaksakan makanannya harus ini, makanannya harus ini. Ya, terserah ahli rumah lah. Siapa yang menaikakan. Cuma jangan jua liwar, yang datang jauh-jauh disurungi gabin aja, liwar ya. Rasa kada anu jua kita. Nah, itu artinya ya sekadarnya aja lah, nasi kabuli kah, apakah, ya kan. Kalau yang terbanyak duit salik kan, kalau Martapura samin. Nah, lain semen iwaknya bata ya lain. Itu balolocoan aja lah. Ulun dasar gini orangnya. Kita balolocoan tuh yang pertama ujar Guru Udin dah Samarinda, anu, awet muda, hati itu himung terus. Jadi Allah Ta'ala tuh senang lihat hambanya tuh himung. Gara-gara senang terus dengan takdir Allah, kaya apakah, kaya apakah, senang terus inya. Insya Allah kena akhirnya Allah Ta'ala tuh redho dua kita. Allah Ta'ala tuh redho dua kita karena apa? Karena kita tuh senang terus. Kada baduit sandam ja muhanya, jar urang Martapura. Selau. Kada katahuan baduit kadanya, kada katahuan. Ini, Cil ai, baduit sunyi, kada baduit tumbur sekeluargaan. Ada masalah tumbur sekeluargaan, tahu lah tumbur, daur. Nah, jangan jua kaya itu. Baduit kada baduit tetap aja gitu ja. Kita fokuskan tuh jangan hidup itu nyusahakan keluarga, itu aja. Jangan kita nyusahakan keluarga. Ini kan masalah silaturahmi nih keluarga. Jadi pas aja gitu temanya nih. Nah, jangan jua baharat-haratan di keluarga tuh. Ah, aku lulus S1 aja. Sikung aku S2. Sikung aku S3. Ya, pahabisannya es teler lah. Ah, bujur itu sidin. Jadi jangan baharat-haratan. Jangan baharat-haratan bakeluarga nih. Artinya saling mendukung. Upat han anu kah? Ini kan murid majelis ulun Fathan. Oh, Fathan ngaji di Guru Hanif kah? Mudahan ikam Fathan ai bermanfaat, artinya berguna. Kan kaitu kita doakan keluarga. Jangan ikam aturannya Fathan ai masuk ini, masuk, jangan. Itu kan masing-masing orang lain-lain sudah pekerjaan. Seikung megawi di tambang, seikung megawi bis, seikung megawi di macam-macam. Jadi di sini ada jua di Barabai lah di sini. Ada orang Barabai jua. Oh iya, iya, iya. Anu, yang kita malam Sabtu tadi meisi di Barabai, di Danau Panggang kita. Nah, di majelis Guru Ahmad. Baparakan tuh Guru Ahmad Danau. Udah Danau Panggang kita. Kita alhamdulillah malam Sabtu tadi meisi di Bitin, parak Bitin situ, apakah daerahnya? Desa Baru kalau. Nah, itu. Malam Sabtu. Nah, itu. Jadi santai aja dah di Barabai situ. Ya, mudah-mudahan bagian ulama-ulama di sana panjang umur jua, sehat badan. Nah, itu. Perlu kita doakan orang-orang kayak itu. Karena dalam hadis susunan Kiai Haji Anas Sya'rani Arif dikatakan bahwa ulama itu, ilmu itu bukannya dicabut sebenarnya, tetapi matinya ulama itulah diangkatnya ilmu. Ulama tuh meninggal membawa ilmu, bukan membawa apa-apa. Itulah bahayanya kalau kita punya ulama, kita kada ambil ilmunya tuh, tuh bahaya dah. Jadi kita harus ambil, belajar selawas mungkin dua sidin, berhadam dua sidin. Inya, Pak ai, orang sugih itu mau beruntung satu ja, kalau dekat dua ulama, jadi hadamnya ulama. Ini ada kisah, Cil ai. Ulun kan alhamdulillah tiap awal bulan pasti ke Samarinda. Silahkan pantau YouTube ulun, namanya Guru Hanif. Saat ini kada live streaming seperti biasa karena kameramennya lagi kuuyuhan, hanya mendani jua datang Samarinda. Kesiannya, untung pulang bebini, jaka bebini begini ai. Nah, disariki bini ja gawian. Mbah, kaya Bang Toyib, ha, pulang pergi, ha, kada tahu-tahu. Timbul hilangnya aja. Ulun tuh gawian. Nah, itu. Pokoknya ada tuh, paham aja dah dua kita. Nah, ini kada paham nih ngalih ya. Nah. Lalu nama iring-iring aja. Bisa mengemudi. Ada campur. Ngalih ai kita. Ya, mudahan kita selamatan aja berataan kita. Jadi bagus banar perkumpulan ini. Jadi ingatakan, apa tadi dalam karangan hadis Kiai Haji Anas Sya'rani Arif tadi lah, ya kan? Nah, tadi ilmu tadi diangkat karena meninggalnya ulama itu bahaya tuh. Makanya, iya, makanya orang sugih itu mau barakah, Cil ai, hidupnya kalau inya dekat dua orang alim. Ini ada contoh nyata di Samarinda itu ada namanya Haji Dayat. Haji Dayat ini yang saat ini menafkahi semua majelis Guru Udin tuh, makanannya daging tuh Haji Dayat. Berapa ribu orangnya tiap malam Senin. Guru Udin tuh kalau ulun anu tuh, oh, hampir 3000 ada orangnya majelis ini tuh. 3000, 4000. Itu belum yang nonton streaming di YouTube, di YouTube 25.000, 30.000, 100.000 nonton. Kan sidin tuh sudah terkenal banar YouTube sidin tuh se-Indonesiaan sudah. Ada gampangan. Nah. Jadi, pun, nah, kalau bini itu, itu penyakit sidin dah. Aku Guru Hanif ya sebuting aja, ada bini. Anu yang ada nih nyuruhakan jua cuman setengah-setengah biasanya masih ragu-ragu biasanya. Gitu aku bingung biasanya. Setengah-setengah ya. Itu ai hiburan sidin ai, handak babini, handak babini itu ai dah hiburan dah. Orang mau babini paksa ai, mau yang uya dah. Mau uya barang ya lah. Ini bahaya tuh bapak ai, diam-diam aja menghanyutkan, bahaya. Nah, jadi luar biasa pian Haji Dayat itu awalnya dari sidin tuh beberapa ikung sapi ja. Menangis pian. Lalu baelang ke Guru Udin. Guru, doakan ulun mudahan barokah sapi ulun, jualan ulun barokah. Belajar sidin dua Guru Udin, belajar kitab. Dengarakan lah. Berhadam sidin dua Guru Udin. Wahini sapi yang paling laris di Kaltim, bukan di Samarinda lah. Di Kaltim itu Haji Dayat. Ini ja anak buah Guru Udin, ulun ada mendangar semalam waktu kami makanan sama Guru Udin, habis sholat Jumat, ulun, Haji Dayat, Guru Udin dudukan satu meja kan. Haji Dayat mengisahkan membari anak buah Guru Udin itu masing-masing 10 ikung sapi sagan Julhijjah ini nah. Anak buah yang dekat aja, baempat belima. Nah, berapa baempat? 41 sapi itu berapa? Bukan kaleng-kaleng harganya. Iyalah, ada yang 17 juta, tergantung ganalnya, beratnya. Nah, ini pulang masalah sapi ini kita, pian kam bulik kampung masing-masing. Sebelujur pemerintah menerapkan aturan PPKM, lain PPKN bahari kita belajar anu, PPKN belajar madrasah. Lain ini PPKM. Kita gugup jua bulik semalam tuh mulai Samarinda. Kalau terkena razia tuh deh, alhamdulillah kada pang, alhamdulillah. Pas terkena guringan polisinya rupanya, kita lewat di poskonya tuh. Makanya ngerinya tuh kada apa pang, antigen swab gitu nih yang maulah gair hati manusia nih. Maka kada di sini aja, seduniaan nih gair dua antigen macam-macam tuh. Ayo mudahan corona ini cepat berlalu aja. Mudahan cepat puling anu pulang kampung acil coronanya ke Cina, habis kisah dah. Awal dari Cina, bebuliknya ke Cina, habis kisah sudah. Nah, jadi akhirnya sapi sidin itu saat ini kada kawa dikatakan lagi dengan kata-kata dah. Sukses besar, bos sapi ini big boss, bujur-bujur big boss. Saking loconya semalam ada pengamen hanyar menyalai gitar, Guru Udin nih kada tahu bahasa, tapi orang cari duit lah. Ngaran Guru Udin kah di warung siapa kah lah. Hanyar teng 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 teng, dikiau Haji Dayat sini ikam. Dijulung sidin 50, bulik langsung ngamennya. Sudahlah jar kami lagi anu jar. Oh, ujar Guru Udin, Haji Dayat babaya sekali ketek gitar aja pengamen jar 50. Jadi lolocoan jadinya ya kah? Babaya sekali kita anu ketek gitar aja 50 sudah kisahnya. Apalagi penyanyi kisahnya kayak apa? Nah, itu. Jadi luar biasa pahalanya kita bersilaturahmi ini nah. Kalau bisa istiqomahakan kebaikan kita. Ya. Iya, kita lanjutlah. Nah, jadi luar biasa. Nah, ini barakahnya sudah nambah tadi ada Haji Dayat ini barakah, berkah berhadam dua ulama, asal mengaji bahadam dua ulama, insya Allah kada rugi pian. Apalagi ulamanya ada seikhlas. Lain mata duitan tuh ulam-ulaman ngarannya. Ulun lah, ulun dua kekawanan ulama rantau, Guru Nopal, Barabai, Guru Ahmad, Guru Zaini, ulun bapander kita. Kita guru ai kalau bisa jangan pernah meminta duit dua orang sugih. Kalau orang sugih bahadam biar aja. Kalau kita jangan tuh majelis ulun tuh lah. Di YouTube kayak apa terkenalnya macam-macam, kada bisa kami yang minta-minta apa, kada bisa. Yang dua orang sugih nah betanai itu nah. Tapi kalau untuk yang kesejahteraan majelis, jar Guru Zaini boleh aja kita misalnya ini misalnya proposal sagan majelis itu boleh aja. Tapi kalau minta bistilah pribadi itu nggak boleh itu. Itu menurunkan wibawa ulama. Jadi orang tuh kada segan lagi tuh, biar bolongnya 5 meter kah setinggi langit kada segan orang. Karena kita meruntuhkan inya seorang gara-gara meminta dua orang nah. Pokoknya nyaman pian usaha tuh apa aja kalau dari nol, masya Allah kita kada mahaur orang, kada merepotakan orang, takuni sini nah. Pian beratan bisa usaha macam-macam lah. Coba pian dari nol, kada merepotakan orang, kada mahaur orang, pian sukses, nyaman pian. Tapi ingatakan kalau sudah sukses banyaki bersedekah. Dalam kitab Al-Jami'us Shaghir karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti dinyatakan bahwa syaitan itu 70 yang kada ketuju kalau orang bersedekah, cil. Acilnya kebanyakan yang apik-apik, babinian nih apik-apiknya liwar jua. Nah, amas ih, jangan merendah pakaian. Apiknya liwar. Maaf cil lah, kada nyinggung, nyindir ja ulun. Tempol ulun di sini. Ini karena ada aja siaran tundanya di YouTube ulun, Guru Hanif ngarannya. HNIF. Nah, parak 1000 dah, santai aja. Ulun bingung jua guru ai dua pian ni jar YouTube kada beedit-editan, seadanya banar 1000 sampai. Ya, penggemarnya banyak pang. Sampai ke Kaltim kada gampangan. Alam gaibnya belum lagi penggemarnya. Jar Guru Udin tanam lagi penggemar alam gaib. Gampangan pertahanakan silaturahmi ini, ingatakan di keluarga jangan baharat-haratan, kalau ada yang susah diam-diam kita bantu, diam-diam kita bantu. Kita membantu tuh kada perlu minta tampayakan dua orang. Cukup Allah Ta'ala aja yang tahu. Ulun ulang, kita membantu kada perlu betampai dua orang atau dua keluarga. Tetapi kalau kondisinya, keadaannya harus kita betampai, ya kada apa-apa. Tapi amun kawa jangan betampai. Karena ini amal kita di akhirat menabung. Luar biasa Haji Dayat tuh gara-gara berhadang nih. Sahih kisahnya dan ulun mendapati urangnya. Gara-gara berhadam dua guru Udin, ulama Samarinda, alhamdulillah, asalnya dua ikung sapi runtuh usaha sapi sidin tu, menjadi bos juragan sapi ini, macam-macam buka cabang di mana-mana. Luar biasa. Jadi kada salah bahadam dua ulama yang bujur-bujur ulama lah. Yang kada bisa mintai macam-macam. Baik ulama yang bujur-bujur. Guru Udinnya pun duit sampai dibariakan urang. Masya Allah. Malam Senin ngitu nah sidin tuntung majelis tu mencari urang, orang-orang yatim, habaib. Bari sidin 50, 100. Ulun betakun dua pian. Ulun betakun dua pian. Adakah orang sugih tiap malam Senin kaitu? Adakah orang sugih tiap malam Senin kaitu, kawa lah? Sidin itu lain orang sugih, sidin itu ulama. Aturannya orang sugih gitu, ya kah? Wajar inya orang sugih. Luar biasa Guru Udin tuh. Urang ni bisa nyambati sidin, kada tahu yang sidin tuh kaya apa pemurahnya. Kadang-kadang haters jar urang gaul wahini. Pembenci ulama tuh kada paham, kada paham jua. Arti ulama tuh berat, jadi ulama tuh berat. Ujar bahasa Dilan ni lah tahun lalunya, jangan jadi aku berat, biar aku saja jar. Nah, ya kah? Nah, kalau wahini napa? Nah, bawa beranai, bawa bediam, musuh harat. Nah, ya kah? Bahasa gaul wahini, bawa bediam, musuh harat. Bawa batanang, ya kah? Nah, musuh harat. Ah, iya, ada gampangan ini. Ya, lanjut kah? Nah, berapa menit lagi, Pak? Bapadah 15 menit nih, ya, berapa menit bapadah? Berapa menit dah? Nah, berapa, Pak Rijal? Aja, kayak bisa jual mandakakan kena bisa aja. Asa lapar ambil kita. Ya, ulih lapar dulu nah. Ada kita merayakan Argentina tadi. Jadi luar biasanya masalah silaturahmi itu di kitab mutabarah manapun, di kitab yang ganal-ganal manapun, pasti menyatakan silaturahmi adalah amalan panjang umur, terutama tersebut dalam kitab karangan Imam Nawawi yang bernama Riyadhus Shalihin. Itu menyatakan bahwa silaturahmi adalah amalan panjang umur. Murah rezeki, li tausi'i rezeki, ya. Suatu ketika ada dalam tafsir As-Sawi dijelaskan, kada salah surah Al-An'am, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam betakun kepada Jibril suatu ayat Quran. Lalu Jibril itu, "Hadang dulu Muhammad, hadang dulu, aku menakuni Allah Subhanahu wa Ta'ala." Lalu Jibril naik, dapat firman Allah, bahwasanya kata Jibril, "Wahai Muhammad, katakan kepada umatmu bahwa bisa-bisalah mensilaturahmi orang yang memutus tali keluarga dua inya." Artinya keluarga bahasa Kalua, abah ulun orang Kalua. Kalua, nah, Pasar Panas. Nah, bisa manjangan hintalu tu orang Kalua aja. Lawan jar Guru Juhdi bahari, dunia tu kan ada beberapa teori, ada yang mengatakan dunia itu datar, bumi itu datar, ada yang mengatakan bumi itu bulat. Tetapi orang Kalua satu lagi, bumi itu bahalang. Bahalang. Ah, hebat tu orang Kalua. Apa baular, bahalang, alang. Bahalang ngarannya. Orang Kalua ada. Hebat ya orang Kalua. Kau manjangan hintalu aja lah. Orang Kalua aja. Bingung profesor lah. Hebat aja. Ya, iya. Supaya jangan dilanggar. Ada bio tak? Aduh, ngalih jua dilawannya bagian itu. Tapi kita kada kawa jua ulun misi di Halabiu di Kalua. Bagiannya ulun bawa kini tatawa bagiannya, rupanya hanya tahu. Orang sananya kada tahu jua, aneh jua. Ih, ih, berarti bahari banar bahasa kita nih dibawa ke sini kan. Guru bahari bawa ke sini tuh nah lelucon orang sana, orang sananya kada tahunya. Aneh jua gitu. Jadi ingatakan pesan ulun, ulun terus ulang, kalau ada yang susah keluarga, diam-diam kita bantu, diam-diam kita bantu. Sambil doakan akulah mudahan aku selamat dunia akhirat. Ingatakan kalau membantu orang, bari duit kedua keluarga. Nah, misalnya Fathan nah, Fathan anak kawin misalnya. Ini pina anu mana sudah Fathan ini pina miang mana sudah. Pina sange gitu ya. Bahasa kasarnya. Ini anu aja abahnya. Anu, Pak Rijal, Fathan ini guru aja sebelum belajar di majelis pian pemusangan banar biasanya. Pas sudah beguru dua pian, artinya terkontrol jua pusang, inya gurunya anu pang, hantu binian. Jadi, ya, paham dah mengontrol tuh. Jadi bagus ya. Jadi kita beguru itu harus ada kemajuan dalam diri kita tuh. Apa kemajuan kita tuh? Nah, dalam segi positifnya, jangan negatifnya. Asalnya rajin beguru, sebelum beguru, pas beguru kada rajin lagi beribadah. Salah itu ngarannya. Makanya kita perlu nih Haji Dayat ini contoh banar tuh kita. Jar siapa bahadap tuh ulama kada sugih, itu makin sugih Haji Dayat. Guru Udin di balik sini Fortuner, urang mobil. Ayo pian, ayo pian bercita-cita hidup tuh dua aja. Nya kada alim, bahadap tuh orang alim itu aja. Mudahan kita selamat dunia akhirat itu aja dah. Ini Haji Dayat luar biasa, mulai dua sapinya sampai wahini big boss. Siapa yang tahu udah Haji Dayat? Adingnya tuh ampunnya Petung, di Samarinda tuh ada namanya Petung, sebelum Panajam tuh ada Petung. Kada salah, sesudah kah sebelum kah? Pokoknya jalan lain Petung ngarannya, itu ada situ yang restoran, ada hotel pantai. Nah, itu ading Haji Dayat ngarannya Haji Halus. Sukses jua berkat berhadam itu berdua Guru Udin. Jadi kada salah kita berhadam dua ulama ini. Ini awal-awal karena proses lo dulu. Asal kita ikhlas membantu sidin, ikhlas minta petuah kepada sidin. Ini kita dipadahinya kada mau, malah kita yang madahi ulama terbalik. Ah, tertawa Pak Rijal, Pak Rijal. Sesuatu tuh pas kalau dengan ahlinya, bujur kada? Pian ahli kedokteran, disuruh berceramah kada pantas lah. Nah itu. Sama aja kita kumpul-kumpul keluarga nih sama aja, pasti ada yang pina anu jar tuh. Jadi bawa bediam aja. Ah, bawa batanang aja jar sidin tadi. Nah, bawa batanang aja, cil ai. Jangan baharatan no, agar acil-acil no, amas seikung marandah, seikung anu setengah kilo, seikung sekilo di tangan. Baharat-haratan. Hah? Kada usah kaya itu. Ya, selalu sandam aja, diam aja. Anu nah, aku bari duit 50. Nah, itu iyanya. Doakan aku lah. Nah, kan babinian. Mudahan aku selamat dunia akhirat. Ingatakan membari itu sambil doa. Doakan aku lah, mudahan selamat dunia akhirat. Jangan kini. Ucap apa dulu, ucap apa? Makasihnya mana? Nah, itu ngarannya minta balas. Cukup aja urang tu mengucap terima kasih kada kah, bodo amat kita. Kita profesional aja dulu Allah. Kita membari, membari itu sudah. Imam Ghazali itu dalam banar mentalaah masalah nafkah, masalah hadiah ini dalam kitab sidin juz 3 Ihya mengatakan bahwa ujar sidin bujur-bujur pemurah itu as-sakhiyyu. Ini orang sahoya lah. Orang sahoya dalam apa, masya Allah. Kalau ulun buka nih bisa kada cukup waktunya. Pokoknya kita pangkas saja. Artinya dalam kitab sidin kada khilaf karangan Imam Ghazali, Ihya Ulumuddin juz 3 kada salah menjelaskan bahwa orang pemurah itu orang yang menjulung hartanya tanpa benci dan tanpa minta balas. Ulun ulangi. Orang pemurah itu orang yang menyerahkan hartanya dua orang tanpa benci dan tanpa minta balas. Mudahan kita kawa mencoba. Amin. Kaya apa guru supaya kita sampai ke makom itu nah? Kita kan kadang-kadang hati ini ada jua lah, apalagi kita kada katuju dua orang. Kita mesti bisa juga kita kadang bari ya lo, kenapa aku kada katuju dua inya tuh jar. Padahal kita harus profesional kata Imam Ghazali, bari-bari ya sudah. Pian tahu lah, ulun ini kan ngaran anu pasti bisa haters lah. Haters ulun guru gin ada jua. Yang gurunya berarti ulun tuh jar ulun bari duit ini. Ayo pian. Kalau bunyi lagi nya, ranai dah musuh. Iyalah, gitu ya di kita. Kawan ulun tuh nah, yang kawannya Ustadz JP Bukhari, tahu lah Ustadz Pink Kutai. Buka di YouTube ada Ustadz Abdul Somad, oh ini Ustadz Pink nih teman saya ini. Itu kawan ulun tuh di Samarinda. Nah, apa jar sidin? Baik banar sidin tuh, liwar baiknya, makanya nyambatinya hibak. Nya kito kan mau kito ya lah, yang ada jadi tuh orang mau aja, orang paham aja yang paham ya nih. Jadi Ustadz Pink tuh dibari sidin apa, tapih Samarinda yang larang harganya 2-3 juta tuh. Dibari sidin ke gurunya bati sidin, wahini gurunya bati itu jadi pembela Ustadz Pink. Nah, jadi luluh dengan sifat kita pemurah. Ini mana apik, perangutan, penyambatan pulang. Bah, ujar malaikat Malik sedang masuk neraka ada si bungul ini. Nah, jadi jangan sampai kita menjadi orang yang seperti itu. Nah, mungkin sampai sini dulu kumpul kita lah, karena parut nih jar sidin bujur mulai lapar tuh sudah. Mudah-mudahan kumpulnya singkat ini menjadi barokah bagi kita. Amin. Nah, aja bagi nggak ada menyaksikan di luar ataupun acil-acil ada tonton YouTube ulun kena, silahkan aja. Ini anak buah jua megang. Guru Hanif namanya, silakan aja. Mudah-mudahan YouTube ulun ini dan semua yang bahadang di ulun, terutama Fathan ini jua ke majelis ulun, semua mereka berkah mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua jua yang mengadakan silaturahmi ini, mudah-mudahan panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Ala dina Nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah, Rahim, Maliki yaumiddin. Awas bau bau. Doa, doa. Khadijah, doa selamat. Amin, amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal bidzalika ahla. Ya muyassira kulli asir, ya jabira kulli kasir, ya sahiba kulli farid, ya ma'mana kulli khaif. Yassir alaina ya Allah kulla asir, yassir alaina ya Allah kulla asir, yassir alaina kulla asir. Wa taysiru kulla asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila bayan tafsir hajatuna ya Allah ilaika kasir. Hajatuna ya Rahman ilaika kasir, hajatuna ya Rahim ilaika kasir, wa anta biha wa basir. Nas'aluka salamatan fid din, wa afiatan fil jasad, wa sihhatan fil jismi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qabla maut, syahadatan indal maut, maghfiratan ba'da maut, wa afwan hisab, wa amanan min adzab, wa nasiban minal jannah. Warzuqna nadhara ila wajhikal karim, ya maulana, ya mujib, ya hadiran la yaghib, tawassalna ilaika bi habib, taqdi hajatina ya Allah, taqdi hajatina ya Rahman, taqdi hajatina ya muslimin qarib. Bihaqqi rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, subhana rabbika wa salamun ala mursalin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balligh. Amin ya Allah. Waghfir lana ma madha. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ku maaf minta halal minta ridho. Kalau ada salah mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Taqabbalallahu minkum.